Aslama, marhaba bikoum encore une fois. Donc, on a un webinaire HP Latex, un webinaire ou une présentation à HP Stitch. HP Stitch, c'est le traceur de sublimation de chez HP. Donc, il a révolutionné le monde d'impression par sublimation في التكنولوجي نتاعها دونك اش بي تخمم ديما في الكليون في مشاكله في الكاليتي في كل شيء دونك هذا كل باش نطرقوا له اليوم دونك فوالا دونك اش بي اليوم باش نحكيو على لا تكنولوجي دو لا سوبليماسيون لا تكنولوجي ستيتش لي سوبليماسيون ou moi je n'arrive les applications de la sublimation. Donc je vous invite à regarder la vidéo. Donc on te la en bas de la vidéo. تفضلوا. Donc, مرحبا بكم encore une fois. Donc, كنتوا تشوفوا في الفيديو de la HP Stitch. Donc, هوني نحب نحكي من الأول على l'impression اللي قاعدة تمشي ورايا توا. Ça, c'est de l'impression directe sur flag. Donc, HP قوتها في التكنولوجي هذه. Donc, HP Stitch, elle nous permet d'imprimer directement sur tissu. Et en plus imprimé sur du papier de transfert, c'est la sublimation classique. Donc qu'est-ce que la sublimation? Donc la sublimation, c'est des étapes à suivre. Je vais vous parler du workflow. Donc design, RIP, impression, et après sublimation et finition. Donc après le design, ديزاين يمشي الريب يبعث الماكينه ويقول لها voilà tu vas imprimer directement sur tissu ou tu vas imprimer sur du papier de sublimation. Donc on نحكيو من بعد على les différences entre impression directe et impression sur transfert. هوني on imprime directement sur le flag علاش pour la simple unique raison le flag لازمنا كيما الكوتي القدامية كيما الكوتي التيلانية on perd pas beaucoup de densité d'encre. Quand on imprime transfert ديما le décalage يبدا كبير بين الفاس الأولى والفاس الثانية. Par contre quand on imprime direct l'encre تدخل في وسط الفيبر. D'accord? Et avec la technologie latex on appelle le collecteur d'encre. Donc le collecteur d'encre nous permet d'inspirer l'encre في وسط الفيبر. D'accord? Donc c'est très important الموضوع هذا. Sinon on imprime sur du papier et après تصير la sublimation. Donc le process de la sublimation c'est simple. Donc impression, donc état solide, état gazeux, état solide. Je m'explique.
من بعد ما نطبعوا et d'ailleurs كما كنتوا تشوفوا لهنا l'impression elle est fade. Hein? Elle est fade ما نجموا نلقاو لي كولور نتاعنا وانسي سويت كل شيء الا من نعديوها على une source de chaleur. Donc soit une presse, soit une calandre. Et généralement les traceurs à sublimation يجيو معاهم une calandre. Les calandres تخرج لنا les couleurs نتاعنا الحشنا بهم. D'accord? Donc les pigments يلقى les couleurs نتاعو. Hein? Donc هوني في الاتش بي ستيتش القوه نتاعها في الاتش بي ستيتش في التكنولوجي دي زانكر. Hein? La technologie des encres تعطينا une profondeur في les couleurs. المشكلة les couleurs c'est toujours le noir et le rouge. Donc ici on a du noir profond et du rouge profond. هنا نجم نشوفها زيادة أكثر. داكوردو. دونك نحكيو شويه من بعد نحكيو على لي سيبور انا جايين من بعد شويه نحكيو شويه على الماكينه دونك لو تراسور اون لوي ميم كيف اش بي قعدت فيديل للتكنولوجي نتاعها افيك لي تيت تhermiques qui sont consommables les cassettes de maintenance elles ينظفوا éventuellement les têtes ou les cartouches d'encre. Donc ici, كما نجموا نشوفوا, ce sont des bidons de 3 litres. D'accord? Donc نرجع شويه للشاريو اللي قاعدين نشوفوا فيه قاعد يطبع. الشاريو شو فيه؟ le traceur il imprime en bidirectionnel. Donc يمشي يمبريمي يرجع يمبريمي. Hein? Donc du coup يعطينا une vitesse extraordinaire. هنا on imprime en 4 passes. خاطر c'est de l'impression directe sur textile. Sinon, quand j'ai un papier de transfert, on peut aller à une seule passe et on peut éventuellement nous 110 mètres carrés heure. C'est le tracé le plus rapide في العالم, hein? Et aussi le plus économique في العالم. طون بعد نحكيو عليه علاش le plus économique في العالم. Donc هوني الشاريو شنو فيه 8 têtes. Donc 4 têtes et 4 têtes en miroir. D'accord? علاش en miroir خاطر تطبع في l'allée ou تطبع في الرetour. أو كلا نسميوها impression bidirectionnelle. Donc هنا en miroir et en plus HP elle est toujours fidèle à cette technologie avec tête d'impression à la technologie thermique. Hein? Voilà. Donc هذه هي tête. Hein, d'accord? Donc fait des buses والماكينه تخدم 70% من لي بوز نتاعها. علاش خاطر سي سامبل ce sont des têtes consommables. Donc la buse elle تتسد مش لازم يقعد يرجع على الشاريو. الماكينه في مخها هي البوز تسدد دونك تجبد لونكر من الكراتش وتحاول تخرجهم من لي بوز تعمل اون ابل سا لو كلينينغ باش ايفونتويلمون تنظف البوز نتاعها. اش بي تقول لك لا البوز تسدد سي فيني دونك فما بوز اخرى وراها ترجع تخدم باش ايفونتويلمون نو با افوار دي تراماج. اللي هي مشاكل كبيره برشا عند لي اندستريال وعند جماعه السوبليماسيون ار جرافيك انسي سويت. علاش؟ خاطر ما نجم يعرف اللي هو فما تراماج الا ما يعديها على الكالندر. معناتها لازم يتعدى بالبروسيس كامل دو سوبليماسيون باش يشوف الديفو اللي جاه في الامبرسيون. وهذه اش بي قالت لك اي نون اي با كيسيون باش الكليون يخسر دو ميديا ديجا le calendrier et le process ou le وقت ainsi de suite كل شيء. Donc voilà, donc chariot fait les têtes, oui, et fait aussi le spectrophotomètre qui fait l'autocalibrage automatique des couleurs. Donc انت حاجتك un passage من الباساج الاول للباساج الاخر عندك ديما الفيديليزاسيون دي كولور. هما بيدهم يقعدوا هما بيدهم ما عندكش المشاكل نتاع تراماج لا حتى شيء. Et en plus qui te lance job في ال HP Stitch. HP Stitch elle mémorise le job et surtout le profil نتاع الجوب هذاك باش ايفونتويلمون اليوم عطيت بي تي للكليون تاعك فينال
بعد شهر ولا جمعتين واللي هو كي جاك الكليون avec un bon de commande باش تلانسي البرودكسيون tu n'as pas besoin de passer toute une journée de calibrer les couleurs باش توصل الريزولتا نتاع البي تي نتاعك. شنو تعمل؟ الماكينه عندها ان ديسك دور يجبد البروفيل اللي خدمه ويعاود يطبعه ديريكتومون. دونك من البي تي للبرودكسيون ما عندك حتى مشكله de refaire le calibrage des couleurs et du job ou ainsi de suite. Ça c'est un avantage aussi chez HP. Tu peux stocker le job في البرينت او اس toujours. برينت او اس فيه الدنيا الكل، فيه لي زانكر، لي كارتوش، لي كو، لي جوب اللي خدمتهم، لي بروفيل، فيه كل شيء. دونك والبرينت او اس هذاك كي تلقاه في اورديناتورك كيما اوسي تلقاه في تليفونك بالابليكاسيون الموجوده على الابل وموجوده اوسي على الاندرويد. دونك ديما عندك عين على الماكينه شنو تعمل وشنو الكوم تاعك، اسكو ايفونتويلمون فيها مشكله، ايفونتويلمون لازمك تشري دي زانكر اي انسي دو سويت. دونك فوالا في لي موديل دو ستيتش عندنا 1m60 hein, ou on a aussi 3,20 m. D'accord? C'est le même principe des têtes thermiques. 4 couleurs CMJN. Et en plus, avec les 4 couleurs de HP, nous avons éventuellement des couleurs extraordinaires, des couleurs fuchsia, hein? Des couleurs plus profondes. Par exemple, c'est du transfert à le papier, avec fashion, soirée ou كل شيء. هذا aussi. اوكي من بعد ايفونتويلمون مش نحكيو على لي سيغمون دو لا سوبليماسيون اللي هما السبور لي فيتمون دو سبور اللي هما الديكوراسيون انتيريور لي ريدو انسي دو سويت والكابيتوناج نتاع الموبل وكل شيء اللي هو الفاشن. معناتها نحكيو على المعامل نتاع الكونفيكسيون. واخر حاجه اللي هو الساينج اللي هو لا فورت فالور اجوتي دو لا سوبليماسيون. خاطر توا علاش اش بي دخلت في الدومين de la sublimation parce que l'évolution des mètres carrés imprimés في العالم على القماش il est en train d'exploser. Donc la courbe c'est une courbe exponentielle. داكوردو احنا بدات السوبليماسيون من 2008 دونك نحكيو على كلكو ميل متر كاري في العالم. توا اليوم نحكيو على 2 مليون دو متر كاري امبريمي par sublimation au monde. Donc c'est pour cela HP qui دخلت avec sa propre technologie, c'est la technologie thermique. Donc HP je قالت لك tout ce qui est coût indirect et coût caché انا نحيهم نمدهم لك au préalable نقول لك فوالا هاهم لي كوم تاعك. donc تولي عندك un TCO bien clair, le coût تاعك bien clair pour éventuellement faire le retour sur investissement ou تعمل حساباتك ou tu crées de la valeur ajoutée. Donc voilà, donc le principe il est toujours le même. Les têtes cassette de maintenance qui نعاودو نحكيو ونقولوا c'est bobine en lingette. يدخل الشريو يطلع البوبينه تمسح جوست البافور نتاع البيغمون على التيت. دونك هذا هو اللي عندنا احنا في الاش بي ستيتش. دونك عندنا دي رولور ان رولور دونك يجوا ورا بعضهم pour éventuellement gagner du média باش نقصوا في الكو نتاع الشوت نتاع السيبور. لا ماشين كيف سي اون ماشين كونفورتابل. دونك دو كو نحطها على الحيط نحطوا ماكينه في ظهر ماكينه. Donc on gagne beaucoup d'espace, il n'y a pas d'alimentation de support من تالي من بعد دور من القدام وainsi de suite. كل شيء من القدام que ce soit تبديل الكراتش السيبور l'alimentation support et surtout الماكينه. دونك هنا عندنا لو جوب عندنا لو نيفو دو لانكر عندنا اوسي هذا جوب نجمو نشوفوه ايفونتويلمون. هذا هو
Donc ورينا job, température, nombre de passes وكل شيء. Et en plus هنا نجموا نراو tout ce qui est consommation, bibliothèque, rouleau, كل شيء موجود هنا. Donc tu n'as pas besoin باش تقعد تلوج وتحسب وتوزن l'encre و ainsi de suite واحد كل شيء. Donc c'est ça. Donc هنا عندك les niveaux des encres, هنا les têtes عمرهم قديش خرجوا من encre و ainsi de suite. Donc le cycle de vie des têtes d'impression thermique de la Stitch, on parle de 12 litres par tête. D'accord? Donc éventuellement كانت تيت وصلت ل 12 لتر نتاعها نجموا نبدلوها كيما نجموا ما نبدلوهاش. D'accord? Donc c'est la garantie, c'est le standard de HP. En بعد شنو اخر tout ce qui est consommable il est calculé au millime près. عندك les cartouches de 3 litres donc qui vous font économiser beaucoup d'argent. Donc il n'y a pas réellement de déchets, hein? Donc c'est ça. La machine elle est ultra rapide كما قلنا نحكيو donc في une seule passe sur papier transfert نحكيو على 110 mètres carrés heure. توا 4 passes on parle de 70 mètres carrés heure. Donc voilà هذه هي الماكينة elle n'est pas encombrante. توا باش نحكيو على لي سيغمون ايفونتويل نتاع الاتش بي ستيتش. نحكيو على توني دو سبور باغ اكزومبل. توني دو سبور كيما هذا الطرف تاع الجيرزي هذا قبل ما يصير الكونفيكسيون تاعو. دونك كيما هذا نشوفوه profondeur du noir et du jaune, hein? Donc élastique. Donc هذا في tout ce qui est sport. Tout ce qui est fashion, les robes, les tailleurs, les chemises et ainsi de suite. Généralement, c'est du transfert à la papier. Hein? Donc HP عامله un saving كبير برشا في le papier de transfert. Donc on n'est pas obligé de mettre du papier grammage ثقيل. Donc نجموا نطبعوا على 30 grammes. علاش dû à la technologie خاطر l'ancienne technologie qui تطبع البابي خفيف يعمل لك l'ondulation et éventuellement ينجم يعمل لك bourrage au niveau de la calandre. ينجم يعطيك le transfert qui يصير في الكالندر ينجم éventuellement l'ondulation هذيك ما تحطلكش l'image صحيحه في وسط الواحد. Donc HP عندها des ventilateurs الداخل ينفخوا الهواء السخون باش كي القطره تهبط على البابي ولا على القماش تشيح instantanément. Et ça c'est très important. D'accord? En بعد ندخلوا في tout ce qui est décoration intérieure, hein? Donc on parle des rideaux. D'accord? هنا des rideaux aussi, capitonnage. Hein? D'accord? ومن بعد ندخلوا في tout ce qui est هنا نحب نوريكم هذا capitonnage éventuellement en velours, hein? les meubles نتاعكم. Voilà. OK. ومن بعد ندخلوا في tout ce qui est signalétique, hein? les flags déjà كيما كنتوا تشوفوا فيه تطبع. هذايا le drapeau de l'Angleterre اما modifié. فيه dégradation de couleur من الروز للروج juste باش نوريو قوة HP في ce qui est dégradé. D'accord? هنا en plus fait tout ce qui est signalétique, hein, pour les stands, les PLV, ainsi de suite. OK? Les sacs, donc on a une panoplie de jobs à faire avec la sublimation. Donc voilà, et aussi la sublimation fait tout ce qui est flag, hein. Donc on a le flag d'Azure Colors, comme vous voyez. Et le حاجة الباهية c'est que ما عندكش une perte de densité des encres في les flags imprimés sur l'HP Stitch. علاش؟ خاطر le traceur il imprime
directement sur le flag et l'encre il pénètre dans la fibre du flag. Quand il pénètre, on va تحطه في sublimation. L'encre il s'explose ويعطي الكولور نتاعو يعطيك un rendu extraordinaire. D'accord? Donc هذا واحد. حاجة أخرى très importante c'est la machine كيما كنتوا تشوفوا فيها c'est une machine réellement industrielle. Déjà من اللامب هذه تفهم برشا حاجات. كي تشعل بالاخضر لا ماشين elle imprime. Orangé elle est en stand-by. كي تشعل بالروج c'est que عندها مشكل. كي عندها مشكل تبعث لك سينيال في البرينت او اس في تليفونك العباد الكل تعرف على هي عندها مشكل. D'accord? الحاجة باهية في الفلاش بي c'est le confort. Donc l'opérateur ما عندوش الكاليبراج كل يوم، ما عندوش لا مانتونونس كل يوم كي يحلها صباح ولا كي يحلها في الليل. دونك ما عندوش دوتر برودوي ا ماتر كيما سولفون كيما كذا ولا كابتوب وسي سويت كل شيء. دونك الماكينه كملت منها تسكرها تروح على روحك خاطر تعرف ترجع لها حتى بعد شهرين باش تعاود تخدمها باش تعرف امبريمي ديريكتومون. Donc tu n'auras jamais de problème avec HP. L'alimentation نتاعها ديما من القدام. Donc هنا c'est sans mandrin. Hein, donc ce sont des bouchons اللي يدخلوا في وسط الموندران نتاع السيبور en lui-même. Hein? Donc ما فماش الموندران وتجبدوا ظهره وزوز من الناس يشدوا كذا كذا. Donc c'est ça. شنو اخر مازلنا نحكيو عليه. نحكيو حكينا على الفيتيس، حكينا على لي زانكر، حكينا على الكاسيت دو مانتونونس، حكينا على لي كو. دونك فوالا حاجه اخرى تري امبورطونت c'est que il y a des géants dans le domaine des textiles قاعدين ils signent des contrats worldwide avec HP Stitch. HP Stitch elle a montré ses preuves en termes de qualité d'impression déjà et en termes de productivité في les usines في les prestataires نتاعهم هما partout في العالم. Je ne vais pas citer les noms mais éventuellement كان تحبوا المعلومه مرحبا بكم اتصلوا بينا في Azure Colors que ce soit à travers le site web نتاعنا azurecolors.com ولا à travers la page Facebook Azure Colors ou LinkedIn ولا par mail ولا par téléphone. مرحبا بكم. احنا اليوم on est ici chez 3Emotion et WW Display. Donc وسام غريني ووسيم نشكروهم على الاستضافه هذه وعطاونا الفرصه باش نعرفوا بالبورتفوليو نتاعنا كو سوا لاتكس الويبينير اللي عملناه بكريكا كو سوا اتش بي ستيتش اليوم qui a révolutionné le monde en termes de vitesse et en productivité et aussi de couleur. Donc HP fait les couleurs les pantone تاعها اللي تخرجهم HP فما دي كونستركتور اخرين ما نجموش يوصلوا يعملوهم، ما نجموا يعملوهم الا بدي زانكر اديسيونيل. احنا بلي كولور دو باز نخرجوا لكم دي كولور دي بانتون صعاب باش يخرجوا. دونك دوكو مرحبا بكم في كل وقت، كلمونا وان شاء الله نشوفكم في الخير ومرحبا بكم وان شاء الله نشوفكم عن قريب في ازور كولورز وباش نزيدوا نعرفكم اكثر بالتكنولوجيا. مرحبا.